Дзӕуджыхъӕуы ӕрӕмысыдысты Уарзиаты Хаджысмелы рухс ном. Абон Уӕрӕсейы сгуыхт артистыл хъуамӕ сӕххӕст уыдаид 85 азы. Балеты артист, хореограф ӕмӕ балетмейстер. Фӕндзай азы та снывонд кодта кафтӕн. Йӕ фӕлтӕрдзинад никуы ӕвгъау кодта кӕстӕртӕн, схъомыл кодта къорд фӕлтӕртӕ. Абон ӕй мысынц йе мкусджытӕ, хӕлӕрттӕ ӕмӕ ӕмгӕрттӕ. Ныртӕккӕ сӕмбырд сты Мариинаг театры цӕгатирыстойнаг хайады. Уым йӕ номыл цӕуы сӕрмагонд мадзал. Йӕ ӕгӕрон курдиатыл ын дис кодта ӕгас дуне, цӕхӕрцӕст, хӕрзконд ӕмӕ фидар удыхъӕд. Уарзиаты Хаджысмелы рацыд сценӕмӕ, уайтӕккӕ ӕлвӕста адӕмы цӕстӕнгас. Курдиатджын кафӕг кӕддӕриддӕр архайдта ног, йӕ размӕ кӕмӕн нӕ бантыст, ахӕм ногдзинад рахӕссын аивадуарзджыты размӕ. Уарзиаты Хаджысмел райгуырд 1938 азы Фарныхъӕуы. Йӕ ирд аивадон фӕндаг райдыдта скъолайы фӕстӕ. Уарзийы фырт уыд фыццаг студент, ГИТИС-ы балетмейстеры хайадмӕ кӕмӕн бантыст бахауын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕрыгон курдиатӕн ӕнцон нӕ уыд, фӕлӕ афтӕ бирӕ уарзта йӕ дӕсныйад ӕмӕ нӕ фӕллад. Ахуыры ӕдде йын бантыст Мӕскуыйы паддзахадон университеты ансамбль «Оссайы» кӕфтытӕ ӕвӕрын. Уӕлдӕр ахуырады фӕстӕ сыздӕхт йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ, Ам разамынд лӕвӕрдта адӕмон кафты паддзахадон ансамблӕн. Архайдтой ӕмӕ егъау ӕнтыстытӕ сӕ къухы ӕфтыдысты алыгъуызон раззагдӕр хореографион конкурсты, фестивальты. Хорз фӕд ныууагъта Хасмел йӕ фӕдыл. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ фӕсивӕд схъомыл кодта, бирӕ адӕмӕн радта царды фӕндаг. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, цалынмӕ уыцы адӕм цӕрой, уӕдмӕ Хаджысмелы ном нӕ ферох кӕндзысты. Аивад уыд йӕ цард, Къорд азты дӕргъы Хаджысмел куыста нӕ республикӕйы театртимӕ Цола, Чермен, Фатимӕ, Азау ӕмӕ Таймураз. Уӕвгӕ адӕмы зӕрдӕты цы куыстытӕ баззадысты, уыдон чысыл не сты. Хаджысмел архайдта, куыд сӕйраг балетмейстер-ӕвӕрӕг, афтӕ. Куыд кусӕг, афтӕ йӕ къухырцӕф бӕрӕг уыдис иннӕ балетмейстертӕй, иннӕ хореографтӕй. Йӕ къухырцӕф бынтон ӕндӕр уыди. Куы-иу ӕслӕууыди репетицийы, уӕд-иу афтӕ йе уӕнгтӕ куы рараст кодта, уый дӕр-иу цӕйдӕр аргъ уыдис, бынтон ӕндӕр адӕймаг уыдис. Йӕ адӕмон кӕфтытӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уыдысты йӕ уды ӕмӕ сӕ уарзта тынг бирӕ. Ӕмӕ йӕ афтӕ фӕндыди, цӕмӕй нӕ ирон ӕгъдӕуттӕ, нӕ ирон традицитӕ рох ма уой. Хиуылхӕст ӕгӕрон курдиаты хицау ӕмӕ уӕздан. Уыдис нӕ чысыл республикӕйы ӕцӕг патриот. Фӕндзай азы снывонд кодта кафтӕн. Йӕ фӕлтӕрдзинад никуы ӕвгъау кодта кӕстӕртӕн, схъомыл кодта къорд фӕлтӕртӕ. Стыр ӕвӕрӕн бахаста хохаг, кафт ӕмӕ арт хореографион къордты райрӕзтмӕ. Йӕ бӕллиц та уыдис нӕ национ кафты культурӕ сног кӕнын ӕмӕ йӕ бахъахъхъӕнын. Йӕ фӕстӕ ныууагъта хъӕздыг бынтӕ. Се руаджы нӕ республикӕйы абон рӕзы балетмейстеры аивад. Йӕ царды фӕстаг бонты Уарзиаты Хаджысмел уыд Адӕмон сфӕлдыстады республикон центры директор. Йӕ цардӕй ахицӕн 2011 азы. Абон йе мкусджытӕ, хӕлӕрттӕ ӕмӕ ӕмгӕрттӕ бахастой дидинджытӕ йӕ ингӕнмӕ. Хаджысмелы бавӕрдтой Намысы аллейы. Курдиатджын кафӕг кӕддӕриддӕр архайдта ног, йӕ размӕ кӕмӕн нӕ бантыст, ахӕм ногдзинад рахӕссын аивадуарзджыты размӕ. Брытъиаты Феликс, Калоты Дзерассӕ, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ.